rov mus hlawv lawm thiab no. Nej txhob ua rau lawv pom, lawv pom lawv paub lawv ua li ua no rau. Txawm nej muaj vaj xov mas nej muaj vaj xov rau lawv pom, tsis muaj vaj xov. Cov tub ntsuag, pom cov neeg txom nyem lawv tau lawm los tsa, ib qho yog kev kawm, ib qho mas hais tias tus ruam tus ntse los hlub. Koj twb txom nyem npaum no peb twb cawm koj dhau los lawm. Tus qauv no peb los ua qhia koj li ne. Ua li ntawd thiab, ua li lawv cov phuaj hais kuv tias, cas neb zoo neb, neb mus ua luam neb txog twg neb pub ub pub no txog twg neb ua laib luam thiab los? Tsis ua cas li, tab sis wb mus ua luam mas nws zoo no thiab wb na. Hais tias wb nkaus, wb hais tias kuv tias hnub no wb mus yuav khoom los muag na no ces wb mus kiag yog tias muaj nab na, yog muaj nab tav kiag wb txoj hau kev na yom. Yog tav ib tug xwb no ces wb mus wb kuj laib lag luam zoo, yog tias tav ob tug no ces mus haj yam laib na. Yog tias nab tav kev lawm ces hnub ntawd koj mus ces koj mus yuav khoom txog qhov twg los koj mus noog kiag tias puas muaj yam no muag no xwb ces luag yeej tias tus no los hais tias muaj, tus tod los hais tias muaj li na. Tab sis wb pheej ntsib cov es poj pub thawj los xij, cov poj meb thaub los laus los xij uas nkag ntuj ntxiv na yom. Ces no thaub mas thaub nyiam nyiam hais tias koj puas nqa tsis tau, yog tsis nqa ces muab peb kis nyiaj rau lawv mus yuav ib qho qhob noom lawv noj los yog ib qho dej lawv haus no ces yus cev kiag li ib qho nyiaj rau ib tug poj pub thawj li ntawd los yog ib tug poj Hmoob laus laus li ntawd ces lawv ua tsaug rau yus tag. Ces yus mus tom ntej zoo nkaus yus tseem laib luam zoo zog no na. Ces wb mus ntawd yog wb ntsib nab lawm no ces wb yuav tsum ntsib li peb tug cov meb thaub laus laus li ntawd wb tau pub nyiaj rau no na. Lawv kev kawm ob lab ntoo los ne, lawv qhia nej li. Ces wb yog ib tug neeg mus yuav khoom txog qhov twg los yog cov laus laus ces thaub yeej kom wb muab nyiaj pub lu lug. Yus tsis muaj nyiaj los nws yeej tias muab tsawg phav xwb los kav liam, kom muab me ntsis rau. Ho ntsib cov neeg ntawm tej kev los nws yeej nres siab ua caij los nws yeej tias muab ib qho me nyiaj rau lawv tsam ib chim lawv tsis laib nyiaj haus dej. Ces yeej ua li ntawd tas li, ho wb thauj khoom los los cov neeg ua teb ntawm kev ces wb yeej los nres tsheb muab khoom pub neeg noj taug kev los mus li no thiab. Wb ces wb yeej tab ua li ntawd tas li xwb thiab. Niam txiv saum lub tshau neb ne, tshau neb lub siab kom neb coj zoo ne. Tab sis mas wb mus yuav khoom txog qhov twg ces lawv hais tias ua cas lwm tus tuaj yuav peb tsis kam, cas neb tuaj yuav peb ho kam, yog nim no neb muaj khoom cas no. Ho ib txhia ces tias tsis muaj, tab sis yog nkawd muaj xab nem xwb es peb muab rau nkawd xwb no los muaj no. Tus txiv tseem ntawd ces txiv os, tus niam li xwb. Yog mas. Lees kuv mam ua tub. Tej zaum li ntawd xwb ntag. Kab tias yav tas los nkawd pheej muaj kev sib cov nyom me ntsis, tab sis hnub no zoo nkaus li tus leej txiv yeej los lees txhua yam tag lawm ces tej zaum yuav nyaj yuav zoo mus tom ntej os mog. Zoo siab, kuv twb hnov koj qhov koj tham tham rau kuv no twb tham ntev loo los lawm, kuv tsis nco qab tias yog leej twg lawm no, ces hnub no paub koj mam rov qab tawm tuaj tham ces zoo siab kawg os, zoo siab os. Es peb twb tham ntev ntev lawm ces tej ntaj koj los yuav tsaug zog thiab ces peb tham li ntawd na, lwm zaus peb mam rov qab sib tham dua na. Ua tsaug koj qhua nom qhua tswv ntxooj neeb ntxooj yaig, tsawv thaj tsawv txeev xyom yeeb xyom tshuaj na. Es sab sab koj lawm thiab ces txuj ces peb yuav tham tsheej ob peb hnub los yeej tsis txaus li os, tab sis muab cheem tseg no lwm ncua peb mam rov qab tham dua lwm zaj na mog. Ua tsaug, xyuas tau li cas no ces kuv mam hu koj na. Ua li ntawd, ua li ntawd phauj. Yog muab me nyuam ua neeb no ces hu neb. Ua li ntawd, ua li ntawd na, es tsaug zog zoo koj thiab. Npaj na. Li no nyob tus kuj los kuv yam li twb sib sib cais tsis ua kom tau, qhov tsev los kws sawv daws niam txiv saum ub los kws sawv daws na. Es phauj tag kis koj mam hu kuv los kuv mam hu koj, wb mam rov qab tham ib npawb tauj ntawm qhov uas nim no neb tus me tub pheej quaj quaj ntawd na, es mam li qhia thiab tij laug koj mam nrhiav ib lub npe rau tus me nyuam, tej zaum yuav tau muab tus me nyuam hloov lub npe, ib lub npe kom nws nyiam nws lub npe thiab nws thiaj tsis quaj quaj thiaj tsis phov phov niam phov txiv os. Me nyuam koj tsis ntshai ne, Lub npe tam sim no hu cas ne phauj? Lub npe tam sim no hu Tshaj Lij no. Tshaj Lij no los? Ua li hnub kuv poj niam twb hais rau koj zoo nkaus lub npe nws koj ib nyuag haib zog, nws lub cev tseem mos heev, es tej zaum yuav tsis tau hum rau nws, nws thiaj xeeb xeeb txob nws, nws thiaj quaj quaj thiab. Txuj los ntau heev. Ces nws lub cev mos heev ces nws tus ntsuj plig mos heev ces nws tiv tsis taus tej txuj tej ci ntawd na ces ua rau nws xeeb txob ib yam li tej laus niam mob caj qaum es tej niag nras txuj ci ces mob nraj qaum mob duav mob tes mob taw no ces nws xeeb txob nws ces nws thiaj quaj quaj xwb. Tij laug koj tsij pw koj mas es lwm hnub peb mam tham koj mam xav ib lub npe kom los muaj zog me ntsis kom nws ris tau nws tej nra ntawd es nws thiaj tsis sab sab thiaj tsis quaj quaj tau. Ok, ua li ntawd na, npaj na, peb mam sib ntsib dua. Yog ntev kawg, cov neeg hu tuaj mas coob li coob, tab sis mas npawb no tsis tag li thiab ces twb tsis tau tag, tab sis mas kuv los kuj tshaib plab thiab ces muab cheem cia thiab xwb. Yog kuj tsis pom qab ua cas thiab phooj ywg kwv tij neej tsa. Dab tsi os? Hnub ib koj qhia hais tias nws siv kos ntawd, muab, yog me nyuam tau khaub thuas es muab tsau thiaj kub haus puas zoo haus no ne? Zoo kawg mas, tsuas yog tus siv kos lawm, txhob yog zeb qaub lawm. Tsuas yog tus siv kos ces koj muab riam los kuam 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 tau ib co hmoov rau ces muab tso rau ib nyuag khob dej so so xwb ces muab rau me nyuam haus. Tsam me nyuam tsis kam haus ces nej sawv daws haus los tau tag nrho los mas koj muab kuam kiag yav yam li nej lub lauj kaub dej los yog thaum peb nyob tim Thaib teb mas peb rhaub dej los tso rau hauv ib lub hub na yom. Ces sawv daws yeej los xuas khob ceg haus xwb ces koj cia li muab tso kiag kuam kom tau ib qho ntau tsawv ces muab rhaub cov dej so so tso hauv lub hub ces muab tso kiag rau hauv xwb na, ces sawv daws haus xwb na, ces kuj tiv thaiv tau sab foob khaub thuas qhov hais tias cov niag uas nim no quav qaib dub ntawd mas tsam iab iab me nyuam yaus tsis kam haus thiaj muab tus siv kos los kom me nyuam haus tau xwb os, ces nej cov laus lawv yeej haus tau, yuav tiv thaiv tau sab foob khaub thuas xwb os. Ces ua ntej yuav muab tso rau hauv los yus kuj yog yus xav kom zoo tshaj ntawd los kuj thov niam thiab txiv lawv kom lawv muaj yeej koob yeej huam thiab muab kuaj muaj tsuas los xyaw tso xyaw cov siv kos ntawd nrog cov dej ntawd nej haus kom tiv thaiv rau nej txhob muaj mob txhob muaj nkeeg kom sab foob khaub thuas los txhob raug no xwb mas. Nws zoo ntau yam na, tus siv kos no mas nws zoo ntau yam na. Qhov nqaij to koj muab kuam pleev rau nphoo rau los zoo, pob txha dam muab rau haus los yeej zoo na. Nws zoo txhua yam, neeg noj tshuaj, noj tshuaj kom tuag es noj tshuaj ntawd los nej muab tus siv kos ko kuam rau haus los zoo. Ho yog tej tug ho mus ua hauj lwm mus tua tshuaj tua nroj tej ho raug tshuaj es qaug tshuaj lawm los muab rau haus los yeej zoo, zoo txhua yam li na. Khaws zoo zoo os, muaj tus siv kos ko mas khaws tej thooj kom loj na, yuav siv tau txhua yam. Ib tug phauj nyob Nyab Laj teb mob txha dab tog na, rau ntawm sab plhu, lub qhov thaij tuaj rau kuv npaum nkaus raug ib phom ntxi lus xwb, qhia tus si kos mus kom muab tus si kos pleev rau xwb nws twb nqawm los lawm. Tus phauj ntawd tseem ua tsaug kawg nkaus tuaj, tseem xa ob lab nyiaj tuaj rau kuv no. Kuv tias, zoo kiag tso mas phauj no. Tsis tau me tub, zoo siab dhau lawm, koj pab rau kuv twb zoo, tsuas yog tsis tau tu qab xwb twb zoo los lawm ntau heev mas ua koj tsaug heev dhau lawm. Nco koj tus txiaj tus ntsig nrhiav chaw es kuv xa ob lab tuaj rau koj no. Kuv tias, tos raws phauj, txhob raws, tos kom zoo tso no. Kuv thiaj hais no na. Ces tus si kos ko yog ib npawb tshuaj uas zoo tshaj plaws, koj ua riam txuas raug tes raug taw to, koj muab kuam kuam coj los tub tub qaub ncaug muab pleev kiag rau los muab nphoo kiag rau xwb ces nws yeej txias to yeej zoo na, yeej tsis muaj qhov uas yuav mob li. Ces pob txha dam los koj muab rau haus los pob txha cia li rov sib txuas tau li na, zoo heev os. Khaws zoo zoo. Xyov yuav siv li cas na. Koj seb yuav siv li cas. Ua li ntawd, ua li kuv hais ntawd rau xwb mas na. Ntawd, ua tsaug. Kuv hais ib lus rau koj hais tias, puag thaum ub ntawd kuv kom koj kom txiv Tsoom Tub ho pab saib wb, sib sib ceg tag mus li tsis sib haum li, koj ho hais rau nws, nws ho ua neeb kho los xyov nws kho li cas. Thaum ntawd ces nws tseem phem phem ces nws txawm txawm kuv ces kuv chim chim ces kuv txawm tsis nco qab hu tuaj nug koj li ces tau ib lub hlis los no ces nws ces tsis phem lawm, nws ces zoo, tsuas muaj zoo zuj zus mus lawm xwb. Ua txiv Tsoom Tub tsaug no. Zoo siab kawg, nws twb tsis yog kho neb ib leeg xwb os, nws kho ces nws kho thoob plaws lub ntuj no, lub ntiaj teb no. Ces kuv xav hais tias tej zaum txhua tus yeej zoo tag, yeej thim xav tag lawm na. Es zoo siab ua niam thiab txiv ntuj tsaug. Es zoo siab hnub no koj tuaj hais tuaj qhia li ntawd ces zoo siab thiab ua koj tus txiv tsaug thiab uas nws thim tau rov qab los rau qhov kev zoo lawm. Es zoo siab ua niam thiab txiv ntuj, txiv Yawm Saub, ua tsaug na, nej pab tau zoo kawg. Es nws tus txiv kuj phem phem rau nws, tam sim nim no kuj tig los zoo lawm ces yog ib qho zoo es kom peb lub yeej koob yeej huam lub hwj huaj hwj chim no zoo mus rau yav tom ntej os, ua tsaug os. Cov lus no ces kuv tseem nyob saum YouTube ces koj hais ces kuv muab tso saum YouTube ces tej zaum nws nyaj nws yuav hnov lawm thiab mog. Yog tej chim no hu tuaj los kuv mam li hais rau. Ua li ntawd na, ntsib kev noj qab nyob zoo, nco ntsoov ua niam thiab txiv lawv tsaug, lawv pab tau neb zoo zoo kawg li lawm ces ua tsaug nawb mog. Ua li os, bye na. Thiaj ntsib dua. Ces ntawd kuj yog ib tug hu tuaj, tshuav ob peb tug tseem nyob ntawd thiab, tab sis mas kav liam los sab dhau lawm. Ces tus siv kos yog tus no na, qhia rau nej na, dawb dawb li no. Nej muab yaim tsis qab dab tsi li, muaj ntsis pluas nyuag dog dig xwb na. Tus siv kos yog tus no na, kuv qhia rau nej. Nej leej twg tsis tau paub khaws tus tshuaj no yog tus tshuaj zoo heev, mus tom taj laj tshav puam nej mus yuav ib leeg ib qho coj los cia na. Raws li kuv twb tham ntawd rau tus phauj ntawd hnov lawm na, es nej sawv daws hnov lawm, nej khaws tus no cia yog ib kuab tshuaj uas nej cov yeej tsis txawj khawv koob tsis paub ib yam dab tsi li na, nej khaws tus no ua li cov kuv hais ntawd xwb. Me nyuam mus raug tes raug taw los nej muab kuam pleev rau zoo. Me nyuam ntog lov npab lov ceg nej muab tus no kuam rau haus los zoo na. Es nej ua ntej nej yuav ua, nej yuav nim no siv, nej yuav tau tho txiv Yawm Saub ua niam thiab txiv ntuj lawv tsaug uas lawv tsim tus tshuaj no. Tus tshuaj no nej puas paub lawm muaj qhov twg los nws cia li tawm hauv av tuaj xwb lauj, es tawm zoo nkaus tej ntsuag pob zeb xwb na, es lawv cia li mus muab tsoo, es lawv cia li muab coj los muag rau nej xwb na. Es tus no ces yog ib tug tshuaj niam thiab txiv ntuj lawv muab los lawv tso tshwm tawm hauv nruab tiv txwv tuaj mus xwb na. Es tej zaum peb tsuas siv ua tshuaj li no xwb, tab sis lwm tus tej zaum luag txawj luag ntse luag tseem siv ua tau lwm yam thiab, es kuv muab tham li no rau nej. Ces clip no ces kuj sab sab lawm thiab, muaj ob peb leeg ub yug tsib rau leej liab vwb vog ntawd xwb ces kuj kav liam thiab. es thiaj mam li hu rau lawv tom qab. Es ua tsaug na, es peb zoo siab los sib ntsib rau hnub no li no thiab xwb. Es kuv twb kaw ob clip ntawd ua ntej ntev tsawv zoo nkaus yog ib xuab moos thiab, ces kuj cov lus tham kuj yog tham li ntawd, ces tus phauj no puas tas tham uas ua ntej ntawd nws kuj yog hais tias nyob hauv nws daim liaj kuj muaj ib tsob xyoob kuj vau, ib zaug vau rau sab hnub poob, ib zaug vau rau sab hnub tuaj. Ces tsob ntoo nws kuj twb tsob ntoo twb nkoj cag twb vau lawm, tab sis nyob nyob lawv rov qab mus no has cas tsob ntoo nws ho rov tsis vau, nws yeej sawv nws thaum twg lawm thiab. Rau qhov lawv cog nplej rau hauv cov qhov niag uas qhov niag qhov nws nkoj cag rau tod tshuav ib qho niag av na, ces lawv cog cov nplej rau hauv ces nws rov qab sawv los ces rov los tsuam rau cov nplej thiab no na. Ces qhov no muab tham, tab sis nej leej twg paub dab tsi los kuj sau comment tuaj rau kuv xwb. Es qhov ntawd yuav tsis qhia hais tias nyob rau qhov twg, tsam qeej hnov qeej nrov nruas hnov nruas tau qhov ces xav kom peb sawv daws ua lub neej ua lub siab zoo, es txawm nej paub tej yam zoo zoo li no tshwm sim rau peb Hmoob lub neej, nws yog ib qho zoo na. Es kuv faj lus li no rau peb tsoom niam neeb txiv yaig, es nej ho mus taug qab thiab seb ob tsob xyoob thiab tsob ntoo ntawd nws yog dab tsi. Raws li kuv xav mas nws yog ib hauv tshuaj zoo yuav los cawm pab peb haiv Hmoob peb haiv neeg na. Es kuv qhia ntawd rau nej, yog tias peb muaj chaw no ces peb yuav mus xuas tsheb mus khawb tsob ntoo thiab tsob xyoob ntawd coj los cog rau ib lub vaj loog twg, es peb yuav tau huab hwm. Leej twg muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, muaj mob muaj nkeeg mus thov yeej koob yeej hua ntawm tsob ntoo thiab tsob xyoob ntawd los tej zaum nws yuav zoo li puas tas kuv tham ib los, tej zaum tej tug ho mob mob ceg mob taub hau, mus khaws tsob nplooj xyoob ntawd tej nplooj poob rau hauv los mas mus de cov tshiab tshiab los xij coj los rhaub haus, tej zaum yuav zoo yuav pab tau nej na. Es kuv yog Vaj Txoos, kuv los ntsib nej li no, peb mam sib ntsib dua rau lwm lub caij, nrhiav sij hawm mus noj mus ntsis mov tso mam li nim no rov qab los ua YouTube rau nej saib na. Es muaj lus ua tsaug ntau, thov nej pab, nej nyiam no ces thov pab tsa ntiv tes thiab subscribe pub rau Vaj Txoos channel, yuav muaj lus ua tsaug ntau na mog.